Azul, azul. La marche du matin, mais yiwen uqerrif ṣṣbeḥ akini. Vraiment d aqerrif, ha? Teṣfa tegnawt, tettwalim. Ha. Teṣfa mliḥ, mi semmeḍ lḥal, semmeḍ, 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 vraiment, ha? Semmeḍ. Tekkat nnda, neɣ amek i s-qqaren. Ah, vraiment, c'est terrible. Semmeḍ, ur yelli ugeffur, ur yelli udfel. Ah. Mi tura takini. Asmi terɛed ur tewwit. Am ayen ur d-teɣli tiqit. Akka i qqaren. Atan waggur. C'est la pleine lune. Aggur, c'est la pleine lune. Akka tettwalim. Ikmel. Akka i t-id-sseɣrayent temɣarin zik. Tid ixeddmen iḥeckulen. Qqaren-ak sseɣḍalent-d. Sseɣḍalent-d aggur. Attention, attention. Cilan akka dakin. Ah. La balade du matin, mais akkagi, tuɛer. Ur umineɣ ara ad d-uɣaleɣ azekka akkagi dakin. Semmeḍ lḥal aṭas. Ttwakellxeɣ ass-agi. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Voilà, nettruḥu-d rriḥa n tmurt, rrif, di rrif n temdint n Tizi Uzzu. Donc, nettruḥu-d akka am ticki nruḥ ar taddart. Ma fakr yiger akkit. Voilà, mi semmeḍ lḥal, semmeḍ, semmeḍ, mačči d kra. Qrurfeɣ, d'ailleurs, mi ṭṭfeɣ akka tura aportable akken yettṣewwir-d, iwet-iyi uqerrif ar ifassen. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Ar tufat. Ar tufat, ar tufat. Ar ass nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ma yeḥya-yaɣ Rebbi. Attan tsemmumt, ah.